Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ntawm no ces kuv peb mus ua kuv lub pob luaj, peb mus saib na, tab sis hnub peb tsuam ntxeev lawm los peb tag kis lawm ces peb yuav mus saib os, peb pab kwv tij tag nrho, cov kwv tij sawv daws tuaj pab peb ces peb saib peb ib tsev neeg ib tsev xeem Npaj no peb sawv daws pab, kwv tij tuaj pab peb ces peb saib ne ib tsoom phooj ywg na. Kuv muab thaij rau sawv daws tau saib ua ke lom zem, muab tseg cia tom qab ntej tej nyuag los saib os. Leej twg yuav saib hais tias saib los nyob ntawm leej twg nyob ntawm no, peb nkauj ib peb muab lub pob luaj muab saib rau kuv li tsis nroj tsis tuaj, xyoob ntoo tsis tuaj, peb saib peb ua rau ntawm tus kheej xwb na ho. Nyob leej twg xav ua los leej twg tuaj ua, tsis npaj npuas leej twg na, leej twg xav ua los ua, tsis xav ua los nyob txij ntawm leej twg na, ho ntawm no yog peb nyiam li peb ua na ib tsoom phooj ywg na. Nyob saum yaj los leej twg twb xav tau ib lub zoo tsev, nyob nruab yeeb los leej twg twb xav tau ib lub zoo tsev ces peb tsuas nyob tom hav zoov hav tsuag xwb ces tsuas nyob xwb ces kuv muab saib, peb muab saib li no ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb mus saib ces peb lawv ib hnub rau ntawm no. Tsis paub tias peb saib rau thaum twg na ib tsoom phooj ywg na, tso dlog hais rau caum kuv Txwv Vaj Moos seb peb yuav xaiv mus zoo li cas ib tsoom phooj ywg na. Leej koj thaij. Lus pluas ne, lus pluas ne. Txog twg? Lub vas, los txoov na. Koj lub pum tshab rau ib yam, dlawb koj li laj laj. Ib yam xwb. Tsis yog thaj tau tas thiab. Yog muaj fub los yog kuaj thaum twg kuaj li xwb na. Xav kuaj thaum twg kuaj. Cia li kav cia xwb, los peb fub na. Ua dleb zog li noj los. Ua los tus taw, ua los tus hmoov ua mas ruaj dua. Los. Los nej mas ob nyiag li. Tuaj tham peb tau ob tug. Tej me tham tuaj zav twb. Ces rov qab lug zav los kis. Tim txaus xwb txaus ho. Tus kws hnub tuaj ib tug mus tib leeg, txiv tus puj ne. Dab txoos los. Ntawm kws koj ne, ntawm kws qhov koj ne. Txwv ntawd koj tsis lub qhov puas tab koj ko. Tshais lub cai xwb. Ua qhov xwm hum no koj mas nrog koj ua zoo zoo koj hos. Nyob ntawm. Nyias li, tag kis no peb xa tshais rau koj, muab koj muab tshais no noj os. Mov nyob ntawm nuav koj muab mov no noj os. Tsaam nqa dlej hab lub lauj kaub, koj haus cov dlej no tas koj nov dlej nrov ces koj tuaj muab dlej cus, koj tuaj cus dlej koj haus. Nyias li, ib lub lauj kaub ua mov hab. Lauj kaub yog no hab, muab dlej yoos tas. Koj muab tso pheej cov zaub pem koj ne. Pheej, pheej yog tshuav ne. Puas yuav tsaj no ne? Yuav tsaj no.